cura menti gratiamus, et in munere temporali fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum, Domine, quod sumpsi et sanguis quem portavi, adhaereat visceribus meis, et praesta ut in me non remaneat scelerum macula, quem pura et sancti refecerunt sacramenta, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Iam non dicam: O servus sed amicus meus, quia omnia coniuristis eo paratus sum in legio vestri. Alleluia. Accipite Spiritum Sanctum, in vobis paraclitum, ille Spiritum Sanctum vobis paracetum. Quia omnia conjux Dei est in partem et in vobis. Alleluia. Quae operatus sum in medio vestris. Alleluia. Accipe Spiritum Sanctum in vobis. Vos, amici mei, estis Accipe Spiritum Sanctum, quorum remiserint et remiseris peccata, remittuntur eis, et quorum retinueris, retenta sunt. Quae ego praecipio Stola innocentiae, indua te Dominus. Spiritum Sanctum in vobis. Pax Domini sit semper tecum. Patri et Filio et Spiritui Sancto. Quia res quam tractaturus es satis periculosa est, fili dilectissimi, Moneo te, ut diligenter potius missae ordinem atque hostiae consecrationem ac fractionem et communem ab aliis iam doctis sacerdotibus discas, priusquam ad celebrandum missam accedas. Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super te, ut sis benedictus in ordine sacerdotali et offeras placabilis hostias pro peccatis atque offensionibus populi omnipotenti Deo, cui est honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Beatus qui audit me, et qui vigilat ad fores meas codidie, et observat ad postes hostiae meae, qui me invenerit, inveniet vitam, et aureet salutem a Domino. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quaesumus, Domine Deus noster, ut sacrosancta mysteria, quae pro reparationis nostrae munimine contulisti, intercedente beata Maria, semper Virgini, et praesens nobis remedium esse facias et futurum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum. Quos tuis, Domine, reficis sacramentis, continuis attolle benignis auxiliis, ut tuae redemptionis effectum et mysteriis capeamus et moribus, qui vivis et regnas cum Deo Patre, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Repleti cibus spiritualis alimoniae supplices te, Domine, precamus, ut huius participationis mysterii doceas noster rene despiciar mare caelestia. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Placeat tibi, Sancta Trinitas, obsequium virtutis meae, et praesta, ut sacrificium quod oculis tuae maiestatis indignus obtulit, tibi sit acceptabile mihique et omnibus pro quibus illud obtuli, sit te miserante propitiabile, per Christum Dominum nostrum. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Filii dilectissimi, diligenter considera ordinem. Per te susceptum, agunus humeris tuis impositum, stude sancte et religiose vivere atque omnipotenti Deo placere, ut gratiam suam possis acquirere, quam ipse tibi per misericordiam suam concedere dignetur. Dic post primam tuam missam tres alias missas, videlicet unam de Spiritu Sancto, aliam de Beata Maria semper Virgine, tertiam pro fidelibus defunctis, et omnipotentem Deum etiam pro me ora. Libenter. vobiscum. Indicium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil, quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot